Erkiteken man bandu kerina orang tua kekelengen kami, bapa nande, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Terkhusus man keluarga besar GBKP Runggun Balige. Meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas kebaktin PJJ-nta tanggal 26 September seh 2 Oktober 2021. Mari dage sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kam kap Dibata si seh kal tetap memperdiateken kegeluhen kerina kami anak-anakndu. La pernah itadingkenndu kami, seh maka malem ate kami. Ras kentisik nari ate kami pe megiken kerna kebenaren katandu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 8, bage pe ayat 11, e maka ilanjutken ku bas Kuan-kuanen 17 ayat 23. Bagenda me kerna kata Dibata. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. Hakim si korupsi, erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sebabna la banci jumpa keadilen. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Temanta, bujur i bas pendahin, jujur dalam pekerjaan. Ikaitken ku bas Hari Anti Korupsi, si iperingeti tanggal 9 Desember tahun 2021 enda iperingeti kita. Ngerana kerna korupsi, korupsi e me sada tindakan penyelewengan, sada tindakan penyalahgunaan soal keuangan. Keuangan baik i bas negara, i bas masyarakat, bahkan ku bas jabu, bahkan seh ku gereja. Si tujunna hanya guna pebayak dirina ngenca. Korupsi la ngena ate Tuhan Dibata. Korupsi bali bagi biak merangap. Merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahatan. Merangap nandangi duit, lanai tetap ukurna i bas kiniteken. Janah bulut ukurna ibahan erbage-bage kesedan ate. Banci kari ibandingken kita i bas 1 Timotius 6 ayat 10. Tuhu memang, i bas doni enda kita butuh kal sen guna keperlunta, kebutuhanta si tep-tep wari. Anak-anak si sekolah, anak-anak si kuliah, bage ka pe i bas dahin-dahinta si debanna si perlu kal memang. Butuh kita sen. Tapi kita harus ingat, sen labo segala-galanya dalam kehidupan kita. Sen labo penentu segala-galanya i bas doni enda, seh makana kita sirang ras Tuhan Dibata. Sirang ka pe kita ras kade-kadenta si ndeher kal ras kita. Dungna kai kekelengenta enda enggo lanai lit, enggo mbergeh. Ingetlah bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ipercayaken Tuhan kita guna erdahin, bage ka pe lit kang usahanta contohna, enda kerinana pemasun-masun Tuhan Dibata. Kai pe hasilna, tentuna enda sikataken bujur man Tuhan Dibata, janah labo saja guna kesenangenta, labo saja guna keperlun bas jabunta, tapi lit kepeken sikerajangen kalak si deban i bas pendahin usaha si enggo ibereken Tuhan Dibata man banta. Nggit nge kita jadi pasu-pasu nandangi lingkungen sekelewetta? Nggit nge kita mediate man kalak si tuhu-tuhu perlu kal ia penampatta? Marilah sijawab i bas pusuhta sekalak-sekalak. Bahan renungenta nuriken kerna Kuan-kuanen 16 ayat 8 bage pe ayat 11, e si pemena lebe. Si isina, ya pastilah ya, adi kalak si erdahin, adi kalak lit usahana, pasti atena gelahna lit ulihna. Bahan renungenta enda ngatakenca, madin rulih sitik tapi alu bujur. Asangken rulih mbue tapi nipu. Tentuna apai dage si ipilih kita selaku anak-anak Tuhan? Tentuna, madin rulih sitik tapi alu bujur. Asangken rulih mbue tapi nipu. Erkiteken adi si nlakoken kita kebujuren, pasti ngena ate Tuhan Dibata. Tapi adi silakoken penipun, enda la ngena ate Tuhan Dibata. Bage ka pe, kalak si nggeluh alu bujur, pasti ia ndatken si mehulina. Ndatken pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Ketenengen ukur, damai sejahtera pasti idatkenna. Malem ate jabuna. Tapi adi pendahin e ilakoken alu nipu, uga pa pe la maba damai sejahtera ku bas kegeluhenna kerinana. Bage ka pe, ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas mangge sukat-sukat bage pe timbangen. Megati i bas conto kinatana si terjadi. Ya, sitimbang ka i bas perbinagan, enggo pas ka contohna enda 1 kilo, seh rumah kari banci kepeken hanya siwa on contohna bage. Dungna banci jungut-jungut. Dungna, iah, uga maka la pas timbangenna e. Uga maka la ia jujur. Bage ka pe si terjadi. Tapi dungna, pusuhta e ngajarisa. Enggo, ola pada gejek. Ola pada ipebelin-belin masalah si e. Adi belanja kam pagi, ola pada je kam belanja. Contohna bage kira-kira. Atau pahanlah, makana kira e erkiteken kam erdiakonia, mereken penampat man bana. Tapi ertina jadi pelajaren ka, pelajarenna gelahna banci min lit kebujuren i bas kegeluhenta i doni enda. Sebab memang mekatep seh kal serana adi kita lanai nggeluh i bas kebujuren. Adi lalap enda ipebelin-belin ras siasuhi nggeluh la bujur i bas kekelengen Tuhan. Si enda lanai lit i je keadilen. E maka, malem nge ateta bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kai pe pendahinta i bas paksa genduari enda, adi sidahiken kerinana alu kebujuren, alu keadilen, pasti ngena ate Tuhan Dibata. Erkiteken ate Tuhan Dibata pe kita ngelakuken kebujuren ras keadilen. Janah Tuhan pekena-kena kalak si nggeluh i bas kebujuren bage pe keadilen. Kalak si erkemalangen man Tuhan, asa ndigan pe la itadingkenna. Tapi kesusuren kalak jahat uga pa pe ipelawes Tuhan. Banci kari ioge kita terdauhen i bas Masmur 37 ayat 28. Bage ka pe selanjutna, arah Kuan-kuanen 17 ayat 23, nuriken kerna hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok. E me sebabna la banci jumpa keadilen. Uelah, o bage. Bicara erbuni-buni pe silakoken, iidah Tuhan Dibata nge kepeken. Lit CCTV-na Tuhan Dibata. E mekap ku bas pusuh perukurenta. Pusuh perukurenta e ngajari kita. Bicara sialoken sogok pe, kepeken la maba ketenengen ukur, la maba damai sejahtera. Erkiteken i bas pusuh perukurenta enda inganna Kesah Si Badia. Kesah Si Badia nggit ia tading. Adi nggit kita megiken kerna Kata Dibata, persinget gelah kita ngelakoken kebujuren. Tapi adi pusuh perukurenta la lit i je tading Kesah Si Badia, uga pa pe bicara silakoken kinilabujuren, ngaloken sogok contohna, biasa-biasa saja. Erkiteken Kesah Si Badia e la lit i je i bas pusuhta. Adi bage, la kita ncidahken biak Kristus. Erkiteken biak Kristus e me ngelakoken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, termasuk salah sadana e mekap kerna kebujuren. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enggo sehna Kata Dibata enda. Sebagai kata kuncina, marilah makeken kepentaren Dibata kita. I bas pendahinta, kai pe i bas pendahinta bas paksa genduari enda, gelahna banci kita iajari Tuhan, gelah tuhu-tuhu tetap kita makeken kebujuren, semakana malem ateta i bas kekelengen Tuhan Dibata. Kuan-kuanan 18 ayat 9 ngatakenca, "Kalak malas, seri jahatna ras kalak si nggit ncedai." Labo ateta tentuna jadi kalak malas. Si enda la ngena ate Tuhan Dibata. Ate Tuhan gelah kita jadi kalak mejingkat, tutus kita i bas ndahiken dahinta. Janah Dibata pe enggo mereken pedah, enggo nuruh si Adam, kenca enggo ia ndabuh ku bas dosa, gelah ia pe banci erdahin alu curcur panasna, guna ngelitken kerna kebutuhenna si tep-tep wari. Bage ka pe kita, kita pe erdahin guna memenuhi kebutuhenta si tep-tep wari bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ingetlah, adina rejeki labo ku japa pe, adina sidahiken kerinana alu tutus, alu bujur bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Bage ka pe si terakhir tentuna, ola min sipelihara biak acece, anceng cian cikurak, si enda la ngena ate Tuhan Dibata, ola siasuhi pe. Gelah alu bage kita kerina anak-anak Tuhan banci ncidahken dirinta, jati dirinta, e mekap selaku saksi Kristus, jadi sira ras terang i bas doni enda, semaka malem ateta igelari sebagai anak-anak Tuhan Dibata. Bagi tema ndai katakenca, bujur i bas pendahin, enda me tentuna biak Kristus. Kinibujuren kita ka pe, marilah erlajar gelah banci tetap kita nggeluh alu kinibujuren. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu bas wari sendah enda, Tuhan. Enggo ibegiken kami kerna kebenaren katandu. Kam kap Dibata si masu-masusa. Gelah tuhu-tuhu banci kami tetap erdahin alu kinibujuren. I bas si enda, Tuhan Dibata si pengasup kami, nggeluh i bas kebenaren katandu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenta.